الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله عز وجل، وخير الهدي هدي النبي صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع ومن الضلالة ومن النار. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen. Sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen ass-a di ccher-agi n Ramaḍan, di layyam-agi ineggura n ccher Ramaḍan, amek teẓram, aql-aneɣ di الأسبوع الأخير, la dernière semaine n Ramaḍan. Ncallah ad nedɛu Ṛebbi subḥanahu i wakken يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال وأن يرضاها منا. Nenna-d Ṛebbi subḥanahu yewjeb-d fell-aneɣ i wakken ad t-nḍuɛ. Yeqqar-d di Lqur'an Lkarim: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق ولا أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Akka i d-iqqar Ṛebbi subḥanahu. Yeɛni yefreḍ-d fell-aneɣ i wakken ad t-neɛbed. U lɛibada-agi بمفهومها الواسع، هي إما عبادة شرعية شرعها الله سبحانه وتعالى كالصلاة والصيام والزكاة والحج، إما شرعها، إما amek i d-nenna di ddurus iɛeddan، فهو كل ما يفعله الإنسان أو كل ما يقوله أو كل ما ينويه، حتى النية. ففيه يعني الصلاح، وفيه يعني الخير، ويحب الله ذلك الفعل أو القول أو القصد. Ma iḥemmel Ṛebbi lameṛ-nni, nsemma-yas lɛibada. ولذلك ulac win i izemren ad iɛbed Ṛebbi subḥanahu s tẓallit 24 sur 24. مصداقا للآية-agi، وما، yeɛni Ṛebbi subḥanahu, وما كلفنا إلا أن نعبده. Walakin ad yekcem deg-s tamusni d lɛibada, axeddim d lɛibada, ad d-tawiḍ cwiya n lmakla s axxam i twacult-ik d lɛibada. Fa yakk ayen i yexdem amdan, neɣ ayen i d-yini, neɣ ayen yetmenna. Yezmer ad yetmenni lɛebd ad d-iẓur matalan yiwen umuḍin, yesɛa nniya. Nniya. Mazal ur t-id-iẓur ara. Yesɛa nniya ad iruḥ ad t-id-iẓur. Qal, par exemple, ass-agi aql-aneɣ d ssebt, ass ttlata neɣ larebɛa, qal ad iruḥ ad d-iẓur yiwen umuḍin di sbiṭar. Yezmer ad yili mbeɛd yettu. Yettu ur t-id-iẓur ara. Yettu, iruḥ di, iɛedda ass-nni, yettu. Fa Allah عز وجل يأجره, ad s-yefk lajer ɣef nniya. Ad s-yefk lajer ɣef nniya. Yusa-d di lḥadit, sslam Ṛebbi d Nnbi fell-awen irkelli, wigad d-ileḥqen. Irkelli, partajit live-agi, partajit i watmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ, irkelli, partajit. Ad kkseɣ ṣṣut-agi, parce que yettjini. Voilà, nekkes ṣṣut. Voilà. Donc, nenna-d, mbeɛd ad nuɣal ma yellan iseqsiyen, ncallah. Mreḥba s yes-wen irkelli, wigad i d-ileḥqen tura, wigad i yellan yid-neɣ, wigad yettilin, wigad i qui sont toujours yid-neɣ, ṭṭafaren tadwilt-agi tcerɛit. Nenna-d, yusa-d yiwen lḥadit n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yenna-yak: من هم بالحسنة ولم يعملها. من هم، هم والقصد. Yeɛni win yenwan, amdan yenwa ad ixdem lḥasana. Nenna-d, efk-d amedya, un exemple, nenna-d, yewwi-d nniya ad d-iẓur yiwen i yessen d amuḍin atan di sbiṭar. Yewwi-d nniya. Yenna-yak: من هم بالحسنة. ولم يعملها. Ur tt-ixdim ara. Ur tt-ixdim ara. Afi ur tt-ixdim ara. Illa lɛudr. Yettu. Yeɣli-d ula d netta yehlek. Iruḥ ar yiwen umḍiq, mbeɛd il n'a pas pu ad d-yaweḍ ar di lweqt anda ad ikcem balak ar l'hôpital neɣ acu, yella lɛudr. Yenna-k: من هم بحسنة ولم يعملها فله حسنة. Ṛebbi s-yefk lḥasana. Twalam kan aytmaten, nniya, lqesd, lhemm yelhan, ad d-tawiḍ nniya, ad txedmeḍ lxir, ma yella yella acu k-ijjinan ur t-texdimeḍ ara, Ṛebbi ad k-iǧazi fell-as. Yenna-yak: ومن هم بالحسنة وعملها, u yexdem-itt, iruḥ effectivement, iẓur-d amuḍin-nni, yedɛa-yas, yefreḥ, yenna-yak: فله حسنة, yenna-yak: فله عشر حسنات. Lḥasana-nni يضاعف الله إلى 10, yenna-yak: ويضاعفها الله سبحانه وتعالى إلى 700 ضعف. Izmer ad t-yessaweḍ Ṛebbi ma yella tesɛa lixlaṣ, teǧǧiḍ iman-ik, ur tzuxxeḍ ara s lɛamal-nni txedmeḍ, s uxeddim-nni yelhan, yeɛni ur tettzuxxuḍ ara, iba Ṛebbi يضاعف الحسنات إلى ad t-yessaweḍ ar 900 ḥasana. ومن هم بسيئة, yewwi-d nniya ad iɛṣi Ṛebbi sebḥanu, ad yaker, ad iskiddeb, ad yawi lamana, yewwi-d, iɣurr-it cciṭan, yesɛa deg wul-is annect-a. Yenna-yak, yewwi-d nniya: فمن هم بسيئة وعملها, yexdem-itt réellement. Yenna-yak, الله عز وجل ad s-yefk seyyi'a, ad yawi seyyi'a. Partajit ay atmaten, a tiyessetmatin, ama wid yellan di YouTube, ama di Facebook. Yenna-yak ad s-yefk seyyi'a. Yenna-yak: ومن هم بسيئة ولم يعملها. Ur tt-ixdim ara. Yewwi-d nniya, nenna-d ad yawi lamana, neɣ ad yaker, neɣ ad iskiddeb, mbeɛd ixemmem belli d leḥram. Ṛebbi sebḥanu iḥeṛṛem fell-as annect-nni. Yuɣal ar deffir. Ur yexdim ara seyyi'a-nni. Yenna-yak: فالله عز وجل يجازيه بحسنة. Ad iqleb Ṛebbi nniya-nni-ines, ad tt-yerr d lḥasana, xaṭer yewwi-d nniya nniḍen. وهي الخوف من الله والتقوى. Yugad Ṛebbi sebḥanu, yemmekta-d, yugad ad yawi seyyi'a. فإن الله عز وجل, s ṛṛeḥma-ines, u ssiɛa-ines, iwesseɛ Ṛebbi sebḥanu, ad s-yefk lḥasana. Walim ay atmaten lḥadit-agi, wagi qqaren-as lɛulama, lḥadit-agi, imusnawen, qqaren-as سعة, siɛa, yewseɛ. سعة فضل الله وعدله وقدرته على عباده. Ṛebbi tewseɛ ṛṛeḥma-ines. Kečč ad txedmeḍ cwiya, Ṛebbi yettak aṭas. Subḥan Allah. Ad nwali ma llan iseqsiyen, wagi si ṣṣbeḥ imezwura. Salam frère, Allah est-il infini? Est-ce un de ses attributs? J'ai pas très très bien compris ce que c'est que, est-ce que c'est ça, est-ce un de ses attributs? Allah, il a des qualifiants, comme quoi il n'est pas né, il a des choses toutes illimitées. Voilà, c'est ça en général. Mais j'ai pas bien vraiment compris la question. Si tu peux répéter, essayer de formuler la question autrement. Alors, aseqsi nniḍen, aseqsi nniḍen, azul fell-ak a ccix, azul fell-awen, wigi d-ileḥqen fell-aneɣ, partajit le live, partajit, azul fell-awen s umata, ad k-iɛuzz Rebbi, a xuya Yusef, Remḍan-nwen, ṣaḥḥa d lefṭur-nwen, barakallahu fik, ula d keččini, ṣaḥḥa lfaṭur-nwen. Iḥsen, wigi d-ileḥqen irkelli ar ɣur-neɣ, yeɛni, Ɛli, tout. Ḥana. السلام ورحمة الله وبركاته. Sslama, Yasmin kadalik. Crif, azul fell-ak, a ccix. Leqraya la qqaren di lmeṣḥef yesɛa kif kif lajer, kif kif. Nenna-d win ay yeɣran Lqur'an Lkarim si lmeṣḥef, partajit ay atmaten, a tiyessetmatin, ass-agi ad nehder ɣef lfeṭra kadalik aṭas, xaṭer yewweḍ-d lweqt-is. Idan win yeɣran Lqur'an Lkarim, nenna-d, si lmuṣḥaf, c'est la même chose, ma yella yeɣra-t amek i qqaren tura, si l'ordinateur, neɣ seg uportable, neɣ ulac, yeɛni, kif kif akk annect-agi, kif kif. Azul a ccix, ṣaḥa Remḍan-nnek, ula ṣaḥa Remḍan-nwen ula d kunwi. Ben Lalla, Ɛebdennur, azul fell-awen irkelli, Nasira, wigi d-ileḥqen. Mais notre frère Jam Dab, je sais pas c'est qui, et si tu peux nous formuler la question autrement pour bien comprendre ce que tu veux dire de la question. Ad nekkes, parce que en même temps, yeɛni, partagez le live. Ad nkemmel lḥadit-agi, le temps ad d-awḍen iseqsiyen. Fa Allah Ɛazza wa Jall, di lḥadit-agi, ssiɛa lfeḍl-ines, u ṛṛeḥma-ines. Axaṭer nitni yenna-d: من هم بالحسنة، هم بحسنة، وعملها, ixdem-itt, yewwi-d nniya, yewwi-d lqesd, ixdem-itt. Ini-k yesɛa lajer, yesɛa حسنة، والحسنة تضاعف إلى 10 حسنات، ويضاعف الله الحسنة إلى 700 ضعف. Ma yewwi-d nniya ad yexdem lḥasana, ur tt-yexdim ara, nenna-d illa un obstacle, illa lɛudr, illa ɣef ayɣer, la ssebba, ad s-tt-yekteb Rebbi d lḥasana. En contrepartie, ma yella yewwi-d nniya ad yexdem sseyyi'a, ur tt-yexdim ara, yugad Rebbi sebḥanu, yemmekta-d belli leḥram ur ilaq ara, ḍḍulm, iḍlem iman-is, neɣ iḍlem Rebbi sebḥanu, neɣ iḍlem imdanen, Rebbi ad s-ifk lḥasana. Ad iqleb sseyyi'a s nniya yelhan ar lḥasana. U ma yella yexdem-itt, ad s-ifk Rebbi d sseyyi'a waḥida, وليست 10 سيئات. Wagi lḥadit n ṛṛeḥma, Rebbi ṛaḥim. Infini signifie sans fin. Ça, c'est clair. Infini, c'est, voilà. Rien n'existe à part lui. Oui, l'infini, c'est-à-dire, il n'a pas une fin. Oui, bien sûr. Alors, bien sûr, Allah, il est infini, bien sûr. C'est-à-dire, il n'y a pas de limite. D'ailleurs, toutes, comment on dit, les qualifiants sont infinis parce que il n'est pas comme un être humain. Il n'est pas comme un être humain. La matière, l'univers est séparé d'Allah. L'univers est séparé d'Allah. Ou existe en lui. Ou l'univers est Allah. Non, l'univers est séparé d'Allah. Parce que l'univers, Allah l'a créé. Donc, bien sûr, il est séparé. Il n'est pas avec le Dieu. Non. Dieu, il existait, il était, et l'univers, il n'existait pas. Donc, automatiquement, il est séparé. Ou existe en lui. N'existe pas en lui, non. Ou l'univers est Allah. Non, l'univers, c'est pas Allah. L'univers, c'est une création d'Allah. L'univers, c'est une création d'Allah. Allah a créé l'univers. Dieu a créé l'univers. Il n'existait pas l'univers, il n'y avait que Allah. Tout au début, il n'y a qu'Allah, il n'y a que le Dieu. Un seul Dieu, et c'est lui qui a créé l'univers. Et l'univers n'est pas dans Allah ou dans Dieu. Non. Pas de mélange sur ça. Alors, d'autres questions. Wagi, je sais pas, mais là, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara ma yella yefhem ara s teqbaylit neɣ s taɛrabt, neɣ, voilà, on va répondre quand même ayen i nezmer, ayen i nessen. Azul a ccix, ṣaḥa Remḍan-inek i kečč d twacult-ik, ṣaḥḥit a xuya Ǧamal Ɛwic, ula d keččini, ncallah ad k-iweffeq Rebbi, ncallah ar lxir, ar ayen yelhan, ncallah. Azul a ccix, ṣaḥa lefṭur-inek, lefṭur-inem, irkelli. Ass-agi ad nernu ad nehder cwiya ɣef lfeṭra. Lfeṭra, partagit ay atmaten di YouTube surtout, di Facebook, partagit le live. Donc, acu d-yenna Rebbi sebḥanu ɣef Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu s-d-ifreḍ ɣef lfeṭra-agi? Tamezwarut, yeqqar-d l'imam Lbuxari wa l'imam Muslim. Voilà, xuya Kamal, ad d-nawi Lbuxari akked Muslim, spécialement. Wagi, amiq-agi tura, i gma-tneɣ Kamal. Alors, yeqqar-d l'imam Lbuxari, l'imam Muslim: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير، أو صاعا من شعير على العبد والحر والذكر والأنثى والصغير والكبير من المسلمين. Ad iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam dagi, lḥadit-agi yewwi-t-id l'imam Lbuxari, l'imam Muslim, d lḥadit iṣeḥḥan, belli ifreḍ-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ifreḍ-d lfeṭra. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ayen ad d-yini d Ǧibril i s-yennan. Ur d-iqqar ara yiwen s uqerruy-is, non. Ayen i d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ṛebbi iqqar-d: وما ينطق عن الهوى. Arama kan ayen akka i d-neqqar, il n'est pas juste, dinna ḥaǧa nniḍen. Sinon, ma yella d lḥadit s wacu i wwin inselmen imezwura, xedmen s yis, iwweḍ-d ar ɣur-nneɣ, ulac ccek deg-s. U lfeṭra-agi truḥ lɛada pendant des générations et des générations ar zzman n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i tella lfeṭra. Donc, dagi, lḥadit-agi d-iqqar belli ifreḍ-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam zakat lfiṭr, ay lfeṭra, umi neqqar nekni lfeṭra. صاعا من تمر. Ṣṣaɛ-agi d lmiqyas wacu ttqissin zik s, ama d-yiniḍ imud, lmud, amud, lḥefna, akkagi, wagi, meqqar ṣṣaɛ-agi, yeɛni, à peu près tura, di lweqt-agi, xaṭer nekni ur nḥwaǧ ara ad nẓer acḥal zik, ama yiwen umud neɣ sin neɣ kada. Ad nwali s lkiluɣram acḥal. Ḥawali 2,7 kilogrammes à 3 kilogrammes. Ça veut dire waḥed, ad d-nini, à la limite, 3 kilos. 3 kiluɣramat. 3 kiluɣram n ttmer. Neɣ 3 kiluɣram, 3 kilogrammes n wuren, neɣ n yirden, neɣ n temẓin. Akka i yella zik, d wagi i llan, yeɛni, ssufuɣen-t di lweqt-nni, d wagi d lmakla-nsen. Ɣef yal aɛeggal deg uxxam. Ma yella d aqcic, d taqcict, meqqar, mecṭuḥ, ula d win n zik, yeɛni llan mačči ad d-nini d aḥerri, ifreḍ-d, ma yella d ineslem i yella, ifreḍ-d fell-as. Ma yella d ineslem, ad issufeɣ, amek i d-nenna, les environs de 2 kilos et demi à 3 kilogrammes n wuren, neɣ n temẓin, neɣ. Fa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam farḍa, ifreḍ-d s lwaḥi n Ǧibril ɛalayhi ssalam, xaṭer d netta i yellan si deffir n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣaɛa, idan, ad tessufɣeḍ, ma yella la famille lagi-s xemsa iɛeggalen, ad tessufɣeḍ 3 kilos, 3 fois 5, 15 kilos, 15 kilogram n ssmid, par exemple. Neɣ 15 kilogram, ma yella nerra 3 kilos multiplié par 5, 15, 15 kilogram n ttmer. Voilà amek. Wagi yellan zik lmakla, zik di lweqt-nni, fa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-d lmital. Ur d-yenni ara kan cciɛir i ilaqen neɣ d ttmer. Non. Yenna-yasen ad tessufɣem ayen, lmakla-nwen, qut lbalad. Lmakla i yellan ttwassen di taddart-nni neɣ di tmurt-nni. Ad tessufɣem akkagi. Atah lḥadit acu d-yeqqar. وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم, yefka-d lamer, أن تخرج زكاة الفطر قبل الخروج إلى صلاة العيد. Ilaq ad tt-issufeɣ yiwen uqbel ad d-yaweḍ lweqt n tẓallit n lɛid. Yeɛni yesɛa le temps, yiwen wass uqbel, neɣ yumayen, neɣ 3 ayyam, neɣ 4 ayyam, neɣ si tura, ad tessufɣeḍ lfeṭra-agi. Ur ilaq ara ad tdipasi le temps-ines, et son temps, si taẓallit, ṣalat lɛid. Ilaq ad tili uqbel, tessufɣeḍ-tt للفقراء والمساكين. I widak, yeɛni, ixuṣṣen, wigad ulac acu ad ččen, neɣ widak i yesɛan, yeɛni, la paie-nsen mecṭuḥet. Voilà lfeṣra-agi acu d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم fell-as. Ad nwali. Liza, azul a ccix, ṣaḥa lefṭur-inek, azul fell-am, azul fell-awen irkelli. Oui, pour ceux qui ont des enfants en France. Ad nuɣal ar wigad i yesɛan des enfants. Salam rahmatullah Nadia, Ɛebdennur, wigad ileḥqen irkelli, azul fell-awen, slama fell-awen irkelli, wigad i yellan di YouTube, wigad i ɣ-d-yettabaɛen, tout le monde, azul fell-awen, lxir fell-awen, salam ɛlikum wa rahmatullah, salam Rebbi d Nnbi fell-awen irkelli merra, wigad yettilin yid-neɣ, ad ɣ-cerken, ad slen, ad ɣ-d-posin les questions, nekkni ad nḥewwes ad d-nerr ɣef iseqsiyen-nwen merra. Wiza Ḥelli kif kif, azul fell-am, azul fell-awen irkelli. Les enfants, nenna-d, wigad i yesɛan dderya di Fransa. Ma yella c'est des étudiants. Partagit live ay atmaten tismatin, partagit maximum les groupes, imeddukal, timeddukal. Ma yella c'est des étudiants, i llan. Ma yella c'est des étudiants, sont pas obligés, ur xeddmen ara, ur sɛan ara, ad tessufɣeḍ fell-asen di Lezzayer. Ma yella tettɛiceḍ di Lezzayer, ad tessufɣeḍ fell-asen ayen akka i d-nenna. Wa di Lezzayer qeddren-t-id tura 17 000 i uɛeggal, 17 000 centimes i uɛeggal, lilferd. Ma yella xeddmen, ad t-ssufɣen di Fransa. Win ixeddmen yellan di Fransa, ad t-issufeɣ, axaṭer amkan anda i tettṛizidiḍ, i tettɛiciḍ, ad tessufɣeḍ lfeṭra. La tunqal, nenna-tt-id plusieurs fois, wagi teqriban ulac imusnawen i d-yennan ɣir hada lkalam. Yukelli akka, akka. Yiwen ad issufeɣ lfeṭra deg umkan anda yettɛici. Anda yettɛici, anda yuẓam, anda. Ad d-iḥewwes imeɣban yellan dinna, d tama-s, d lǧiran, d imeddukal, d la famille, wigad i yessen belli xuṣṣen, ad t-issufeɣ anda yettɛici, anda yettidir, anda yuẓam, anda. Tagi d lfeṭra, mačči am zakat lmal. Zakat lmal, aṭas n lɛulama nnan-d يجوز نقلها إلى بلد آخر للحاجة, ma yella ɣef ayɣer. Ma lfeṭra, c'est pas une grande somme, ad tessufɣeḍ i Fransa, nenna-d, elle est entre 7 euros à 9 euros. La Grande Mosquée de Paris tḥedded-itt-id à 7 euros. La communauté nniḍen musulmane di l'Europe ḥeddent-id à 9 euros. Donc, nekk ad d-nini, ma yili lxilaf akka, maɛlic. Ɣef ayɣer? Axaṭer nenna-d lqiyas-ines ɣef lmakla. U lmakla, c'est pas quelque chose, yeɛni, qui est très précis, c'est pas des mathématiques précis. Non. Nenna-d lfeṭra-agi, atan yezmer yiwen, même zik, d ttmer, ttmer akked irden mačči kif kif, irden akked balak lḥubub nniḍen irkelli, nezmer ad nini timẓin, nezmer ad nini, mačči kif kif ssuma-nsen. Safi, yezmer ad idipasi wa ar wa, neɣ d moins, neɣ plus, ainsi de suite. Lmuhim, yiwen ad issufeɣ 7 euros d asawen, pas moins, 7 euros d asawen, d yiwen i d-nenna, d yiwet n lfeṭra, d yiwet n zzakat i yella Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yeqqar-d ilaq ad tt-nexdem. I wacu? Nenna-d di dders i iɛeddan belli lfeṭra, fahiya, yeɛni, tusa-d i wakken ad tessizdig ccher Ramaḍan i nuẓam. Ayen ixuṣṣen ad ternu-t. فهي مثل سجود السهو للصلاة. Lfeṭra-agi, فهي تنقي صيام المؤمن. Ad terr-it, yeɛni, amek ilaq, ayen ixuṣṣen ad s-ternu-t. فهي طهرة للمؤمن وصدقة وطعمة للفقير. Hatan acu d-yusa di lḥadit n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Safi, تطهر, تنقي, ki d-nniɣ, ad tessizdig ṣṣiyam-nni tuẓameḍ. Tuẓumin-nni ad tessizdig-it lfeṭra. Ɣef wagi ilaq ad tt-nessufeɣ nekni lfeṭra. Tis snat nenna-d هي طعمة، وهي طعام، هي طعمة للفقير. Lfaqir nenna-d ameɣbun, lmeskin, ibn sabil, win yeɛni ur yesɛan ara kulli, ur d-yufan ara, yesɛa ara balak tawacult dinna, ainsi de suite, ibn sabil. Widak yeɛni ixuṣṣen ad t-tefkeḍ, u ma yella yella di twacult-inek win ixuṣṣen vraiment, ad s-tawiḍ, ad tawiḍ lajer. Ma s-tawiḍ akkenni, ad tesferḥeḍ. Nenna-d belli nekkni خير الأعمال إلى الله, leɛmal yelhan i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu, هو إدخال سرور في قلب مؤمن. Ad tcemmeḍ lferḥ, ad tecmumḥeḍ udem-is, tewwiḍ-as yeɛni ṣṣadaqa-yagi, tjemɛeḍ-tt-id, tezmer ad taweḍ axaṭer-nni ma multiplier 17 000 d-nini 20 000, à peu près 2000, 2 fois 5, 100 000, yelha. Ad d-yaɣ cwiya seg-s, balak yiwen nniḍen ad s-yefk 100 000 nniḍen, balak 70, balak 80, ad yessaweḍ balak 500 000, facilement, amek i qqaren akkagi, ma yella deux, trois personnes, ad s-yefken lfeṭra. U nehḍer-d aṭas, donc, i d-nenna iḍelli, alors, salam wa rahmatullah. هل يجوز إخراج الزكاة يوم قبل العيد أو يوم بعد العيد؟ لا تخرج، nenna-d lfeṭra بعد العيد. بعد العيد فهي ليست زكاة، بل هي صدقة، والإنسان yezmer ad yawi ddnub. Non. Faites attention, balak ad tt-issufeɣ yiwen بعد صلاة العيد. Nenna-d non. Atan neɣra dagi. أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن تؤدى الزكاة قبل خروج الناس إلى الصلاة. Uqbel ad ffɣen medden ar tẓallit, ilaq ad tessufɣeḍ. Acu tẓallit? Taẓallit n lɛid. Ilaq ad tili yiwen yessufeɣ-itt. Ɣef ayɣer? Axaṭer ilaq ad taweḍ ar umeɣbun uqbel lɛid. D'abord, yezmer ad d-yaɣ lḥaǧa di lɛid. Yezmer ad d-yawi lmakla ad yečč netta akked arraw-is di lɛid. Iwakken ad tt-yessexdem lfaqir ameɣbun deg wass n lɛid neɣ uqbel-is, ad d-iheggi ayen i yebɣa ad d-yaɣ. C'est ça. Lfeṭra, aṭas i ixeddmen la faute-agi, après mi iruḥ ad iɣafer, ad tt-yawi yid-s. Wagi kini lliɣ ttwaliɣ-t même di la famille-nneɣ, mais Allah ɣaleb, medden ur ssinen ara, ur ẓran ara. Ad tt-yawi, mbeɛd ad tt-yefk i winna بعد صلاة العيد. Wagi yezmer ad taweḍ ddnub fell-as, ula truḥ ad taweḍ lajer. Ilaq ad neɛbed Ṛebbi amek yebɣa Ṛebbi subḥanahu, mačči amek nebɣa nekkni. Yefka-tt-id tagi, lfeṭra-agi, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, yenna-d belli yukli iɛeggalen, ad tessufɣeḍ, ama yuẓam, ama yuẓam ara, ama meqqer, ama mecṭuḥ, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ama d aqcic, ama d taqcict, même ukan ad yili ilul-d yiwwas uqbel lɛid. Ad tessufɣeḍ fell-as. Ad tessufɣeḍ fell-as, même ukan ilul-d la veille n lɛid. فلا بد من إخراج زكاة الفطر على المولود الذي يولد قبل صلاة العيد. فلا بد من إخراجها ولو، يعني، بعض الساعات. Ad tessufɣeḍ fell-as. Ur tessufɣeḍ ara ɣef llufan yellan deg uɛebbuḍ n yemma-s, wagi ur tessufɣeḍ ara, wagi c'est clair et net. Voilà iseqsiyen akk i d-ittasen ɣef lfeṭra. Xas yella acu i d-testeqsam, yella acu ur d-testeqsam ara. Partagit le live ay atmaten, a tisetmatin, partagit le maximum le live, ugad-agi llan di Facebook neɣ di YouTube aussi, yeɛni faites le partage i tzemrem, ad tawim lḥasana, aql-aneɣ في أواخر الأيام من شهر رمضان. U di layyam-agi irkelli ay atmaten, تستعد الأمة, medden كذلك لاستقبال كذلك ربما, amek i qqaren akkagi tura, ليلة القدر. Nehḍer-d fell-as ليلة القدر, mazal ad nehḍer fell-as, alamma d wass 27. Aṭas i d-innan, iḍ-agi d lleyla n 27. Bazan ɣef aṭas n laḥadit, même ɣef lkalimat, même ɣef ṣṣura, surat Lqadr, et ainsi de suite. Nnan-d aṭas, arami aṭas imusnawen i d-innan هي ليلة 27 من شهر رمضان. U nekkini nniɣ-d iḍelli, ma yella teslam, belli, xaṭer llan kra i d-innan belli i widak yuẓamen uqbel, nnan-d, nniɣ-d belli Laylat Lqadr-agi, y a pas une certitude ass-is. Tezmer ad tili, donc, di 10 wussan, izmer ad tili même elle se déplace, llan kra i d-innan, mara 27, Rebbi yebɣa ad tt-id-yerr 23, 25, 22, et ainsi de suite, netta i yeẓran anda tella. Nekkni nenna-d labudda di 10 الأواخر yejtahid yiwen على الأقل ad iẓẓal ركعتين بعد صلاة العشاء. Axaṭer lleyl, tagi isem-is Laylat Lqadr. Lleyl, iḍ. Iḍ ibeddu ma yeɣli yiṭij. Mi yeɣli yiṭij, بعد المغرب بدأ الليل. Donc, yebda yiḍ. Donc, nenna-d belli ma yella yiwen ur yettẓalla ara ttarawiḥ, neɣ yettẓalla kan cwiya, neɣ kada, le minimum, c'est ركعتين. ركعتين تكفيان لقيام الليل وتسمى كذلك بالتراويح. Même ukan snat n rrekɛat ad tẓalleḍ, même ukan weḥd-k. Nenna-d ttarawiḥ-agi, yewwi-ten-id Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه, ijmeɛ-d inselmen i wakken ad ẓallen irkelli di kra n leǧwameɛ, mačči irkelli, i wakken ad yili lajer aṭas, axaṭer-nni ma yili lɛadad meqqer, yettili lḥasana meqqret. Wagi d lfayda fiɣer Sidna Ɛumar ibn Lxeṭṭab رضي الله تعالى عنه جمع المسلمين بعد وفاة الرسول ووفاة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، جمعهم في مساجد معروفة لكي تكون الصلاة أكبر، عددها أكبر من، يعني، ربما لو تفرق المسلمون في تلك الصلاة. Wagi, yeɛni, kul acu d-yusan af lfeṭra, acu nniḍen i nezmer ad nernu kadalika af lfeṭra? Slama xuya Meqqran, slama Lasuk, ṣḥabi n Dwala toujours en force, la famille dagi Burbiya tani, ugad akk i d-ileḥqen, merḥba s yes-wen irkelli, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Alors, llan lecɣal igerrzen, zakat lfiṭr, ad s-tt-nefk i tmurt. Llan, nekkni twalaḍ amek nketteb s teqbaylit, s taɛrabt, s trumit. Alors, des fois, pour lire la question, aslama Sam, acḥal aya ur k-nwala ara, labas, amek toujours di Marikan. Dɛu-yaneɣ cwiya, s yenna, balak dinna qerb dduɛa, ad iruḥ direct ar Rebbi sebḥanu. Dɛu-yaneɣ s lxir, Sam. Lḥaǧ Ṭeyyeb, kif kif, wigad d-ileḥqen Meqqran. Barak Allah, slama xuya Meqqran-nneɣ, amek tettiliḍ? Lfeṭra-agi, idan ay atmaten, atan newwi-d akk ayen i d-nenna fell-as, u a wi tt-ifken, aṭas i d-yeqqaren tani, anwa tt-ifken deg uxxam, nenna-d ad tt-ifk bab n uxxam. Lfeṭra, أوجبها الله عز وجل على رب البيت. Ṛebb lbeyt d netta ad tt-isuffɣen. Nenna-d maɛlic, yezmer ad tt-isuffeɣ mmi-s, ma yella ixeddem. Yezmer ad tt-isuffeɣ ula d yelli-s. Fell-asen irkelli, af iɛeggalen irkelli n wat wexxam. Ad tt-ssufɣen af tikkelt, y a pas de problème. Zemren ad inin sɛan une caisse. Une caisse, y a pas de problème. Wagi am uxerfi, ma yella ttafqen irkelli at wexxam, fkan idrimen, xas cerken irkelli deg-s, cerken i baba-s, baba-s ad d-yaɣ axerfi. Yeǧuz ad ixdem yiwen akkagi, d yiwet tbaqit, amek qqaren, d yiwen wexxam. Donc, yeǧuz ad tt-isuffeɣ yiwen nniḍen, ma yella mačči d bab n wexxam. بارك الله فيكم, gagi yettpartajin, partajit le YouTube, aṭas ay yettpartajin dinna. بارك الله فيكم, gagi d-ilin akk akked-nneɣ. Yeɛni, amek akka tura, wigagi yettɣimin yid-nneɣ, ttḥḍaren s les questions-nsen, s ainsi de suite. صح فطوركم الشيخ، بارك الله فيك وفيكم بركة، خويا سام، بارك الله فيك ula d keččini. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخنا الفاضل نادر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ad nettkemmil daymen awal amezwaru i d-newwi nekni af yiwen yuktir lḥasanat, خاصة في شهر رمضان. Nenna-d belli lɛulama qqaren-d: الطاعة في رمضان تتضاعف. فالله عز وجل، السنة في رمضان، النافلة، الله عز وجل يضاعفها كأنها فرض. Yettarra-tt Rebbi di lajer amzun d lferḍ i txedmeḍ. Ɣef wannect-agi i d-neqqar nekni ad nkemmel akkagi, ad nkemmel. Mačči aṭas n wussan i d-yeqqimen, ad nejtahed. لأن الله عز وجل يضاعف الحسنات في شهر رمضان، فيجعل السنة كالفرض، والفرض يضاعفها إلى عدة، يعني، حسنات. Ma yella 10 ḥasanat i yesɛa lferḍ, Rebbi ad k-yefk 20, 30, 40 في هذا الشهر المبارك، شهر الطاعات وشهر الصدقات، شهر الرحمات، شهر رمضان لا شك فيه. Aṭas axaṭer-nni yewweḍ lweqt anda ma mi seqsiyen i d-yettasen akkagi des fois di Messenger akkagi di la journée, kini balak mačči d Remḍan-agi n uẓam-agi, muḥal. Muḥal, parce que ddin-nneɣ ay atmaten, surtout la pratique. S ddimara amek? Medden ttpratikin, mačči théorique. Tbeddleḍ lḥadit neɣ l'aya neɣ kada. Wakenni, c'était pas possible ad tbeddleḍ Lqur'an Lkarim. Lameɛna la pratique-ines, ddin لم ينقطع. Alamma ad iruḥ s wass-agi, alamma d Nnbi صلى الله عليه وسلم. C'est pour cela truḥeḍ anda i k-yehwa, شهر رمضان, yiwen i yellan, 30 yum, ad truḥ ɣer tẓallit, ad tafeḍ xemsa tẓul. Ruḥ anda i k-yehwa di lqaɛa n ddunit. Affaire, parce que la force-ines, il a été pratiqué, il a été pratiqué ddin-nneɣ, il a été pratiqué bidun inqiṭaɛ. Si nnbi, si zzman n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar tura, i leɛmer yusa-d yiwen n lweqt anda medden ur ẓamen ara, ḥebsen. Nnan-d mačči d, ulac Remḍan-agi, ulac. Neɣ nnan-d ulac taẓallit-agi. Neɣ nnan-d ulac leɛcur-agi. Neɣ ulac lfeṭra-agi. Non. Donc, en plus, tous les pays, llan les pays qui ont été colonisés, llan les pays, timura, yeɛni, kksen-asen ddin-nsen, rẓan amek i leǧwameɛ, sḥerqen yakk timɛemrin, mais yeqqim medden pratiquent, parce que lɛadad xlaṣ, intacer di ddunit, ay atmaten. Axaṭer ilaq ad neqqar merra merra cwiya n tmussni ɣef ddin-agi-nneɣ. Ddin-agi-nneɣ yefka-yas Rebbi lqewwa di lbidaya, di tezwara. Di tezwara n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mais ɣef wacu-agi llan ttbazin kra ɣef les problèmes-nni xedmen akken i lfutuḥat-nni akk, mais ur walan ara belli c'est grâce ar wigad-nni akk i yentacren di ddunit merra, llan wigad i ixedmen axṭa, c'est sûr. C'est sûr et certain. Mais ntacren, ruḥen à l'Asie, ruḥen à l'Afrique, ruḥen à l'Europe, irkelli, iruḥ akken irkelli, il a été pratiqué. Nekk ara nhedder, bien sûr, ddin amek i numen belli d ddin n telwit, d ddin i d-iwwin liman, d ddin i yesbeɛden ad neɛbed iẓra, d ddin i yekksen l'esclavage, bac amdan ur yettarra ara gma-s c'est un esclave. D wa d ddin s wacu numen nekni, akkagi i t-nefhem. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Donc Rebbi subḥanahu d wagi d ddin الذي رضيه يرضى ad t-nesɛu, ad t-npratiki. Rebbi yeqqar-d di laya nniḍen anda yekfa ddin, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqim-d kan ad t-yawi Rebbi, ad yawi ṛṛuḥ-ines, ini-as: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ini-asen wagi d ddin, ddin n telwit, ddin n lxir, ddin n ṛṛeḥma, ddin, c'est comme ça. Lislam ilaq ad nawi udem-is d wa d udem-is, ma yella kra bɣan ad d-inin ayen nniḍen, wagi xaṭer, am yeqqar tura, aṭas i d-yettpuzin la question-agi. Aṭas i d-yeffɣen tura ttfessiren kra n wawal n Rebbi subḥanahu à leur manière. À leur manière, s uqerru-nsen, bɣan ad d-awin lefhama nniḍen. Bɣan ad ttcukkun di aṭas n lfara'iḍ. Aṭas n lumuṛ Rebbi iferḍ-iten-id, bɣan ad ten-rren balak, mačči même pas d lferḍ. من بينهم رمضان. من بينهم رمضان, ad d-yawi kra n layat, ifhem-it ɣef uqerruy-is. Alors que c'est des générations, des générations, ki d-nenna si zzman n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar zzman-agi, d lferḍ. Remḍan-agi d lferḍ. Ferḍ. فرض كتبه الله علينا. Amek ad tfehmeḍ belli mačči, amek yezmer yiwen ay iqenneɛ nekkini mačči d lferḍ, alors que yiwwas ma teččiḍ neɣ truḥeḍ txedmeḍ lmuɛacara akked zzewǧa, Ṛṛasul ini-as nkeffar. Yiwwas. Wagi ad yili mačči d lferḍ. D lferḍ, ay atmaten, d lferḍ, ɣef wacu-agi nekkni nuẓam-it, nettuẓum, nettṛebbi dderya-nneɣ akken ad uẓamen, seg wasmi ay ilin mecṭuḥen, akken i qqimen arma mmuten. Uẓamen lejdud-nneɣ, uẓamen laba-nneɣ, tuddar-nneɣ, et ainsi de suite. Jamais yusa-d yiwen anda s ak-yini ad k-icukk deg-s. Donc, ugad-agi d tafasir, ta'awil i d-yusan tura. D'ailleurs, la plupart d widak ur sɛan ara tamusni di tcerɛit. La vérité, ugad akken i walaɣ, ugad i ɣriɣ. À part kra i yellan, bien sûr, dans di wasail ttawaṣul ijtimaɛi-agi, ma d YouTube, ama i yebɣan ad d-cerḥen amek i d-nniɣ, amek nniɣ. Voilà, wagi nniɣ-t-id parce que ilaq ad t-id-iniɣ, u toujours ad t-id-qqareɣ. A ccix, en tout cas, nekk ad d-iniɣ, ma yella yiwen nniḍen yettwali amek nniɣ tamuɣli, il est le bienvenu ad d-yas. Nekkni, on les invite ad d-asen, ad d-inin tout, et ainsi de suite. Alors, a ccix, il y a des imams qui ont autorisé d'envoyer la zakat al-fitr au bled. Bien sûr, ur d-nenni ara ur yeǧuz ara, a gma-tneɣ Crif. Nenna-d belli ils l'ont autorisé, yak akka. Mi wwin amek i qqaren tura, s lḥaǧa aqal, yeɛni amek ilaq. De préférence, nenna-d anda i tuẓameḍ. Lfeṭra mačči kif kif, ama ad tefkeḍ akken, maɛlic, nenna-d yaǧuz, ad taweḍ, ad tessufeɣ yiwen, Rebbi iwesseɛ lqaḍiya-agi. Partagit ay atmaten, a tiyessetmatin, le live. Partagit au maximum, partagit, moi je vous partagit. Donc, nenna-d zakat lfitr يمكن أن تنقلوها وجائز. من بلد إلى آخر. ولكن ما هو الأفضل؟ Ma bɣiɣ ad awiɣ lajer aṭas. الأفضل أن تخرج في البلد المقيم، بلد الذي صام فيه الإنسان. Am kečč tettɛiceḍ dinna. Tessneḍ yiwen d ameɣbun à côté, yiwen d lǧar, yiwen balak c'est un étudiant, yiwen kada ad t-id-tawiḍ ar tmurt. Non. Non. من الأفضل. Mais ma yella txedmeḍ akka, tewweḍ. Iǧuz i d-nenna. Iǧuz-agi, ulac win i d-yennan ur teǧuz ara. Ǧuz ad tt-id-tawiḍ ar tmurt, ad tt-tefkeḍ i la famille-inek, wigad i tessneḍ, ttilin-ak, et ainsi de suite. Il y a pas de problème deg wannect-agi. الحمد لله على نعمة الإسلام. Mulud Zeknun, بارك الله فيك. نعم، الحمد لله على نعمة الإسلام. Tagi d nniɛma, Rebbi isemma-yas nniɛma, isemma-yas d ṛṛeḥma, isemma-yas d ṛṛeḥma. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم lui-même d ṛṛeḥma. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Rebbi isemma-yas Ṛṛasul d ṛṛeḥma i d-yewwi. Ṛṛeḥma. Ṛṛeḥma, ayen ur yezmir ad yili ḥaǧa n dir, ma yella question n ṛṛeḥma. فالله عز وجل رحيم وأرسل رسوله الرحيم، فديننا دين الرحمة. Ad nṛebbi akkagi, amek i qqaren akkagi tura lumma, dderya-nneɣ ɣef temsalt-agi n ṛṛeḥma. Alors, yuɣal-d ɣur-neɣ Ǧamdab. Alors, sunnisme, chiisme, soufisme, coranisme, tu penses que tous les courants sont frères en islam ou bien certains ne sont pas des vrais? Cette question, elle a besoin beaucoup de temps et nous, on a à peine un quart d'heure pour répondre à cette question. Donc, kma tenna, yefka-d yeɛni aseqsi s trumit, yenna-d les fractions-agi nettwali irkelli, c'est-à-dire di la société, lmujtamaɛ, di tmura merra, ama di tmura n Yiɛraben, neɣ anda nniḍen, anda neqqar wagi d asunni, wagi d aciɛi, wagi, et ainsi de suite. Aṭas n les fractions i yellan, yiwen yettabaɛen kan Lqur'an Lkarim, voilà, yenna-k est-ce que akk d atmaten ukelli? D'abord, on va dire akk d atmaten. D atmaten, parce que peut-être yella acu ur fhimen ara, ddmeḍ keččini, déjà le chiisme, c'est des, aṭas i yellan lfiraq daxel-is. Le coranique, donc, pour répondre à ta question, en général, il y a beaucoup de choses qui sont les mêmes dans le sunnisme, dans le chiisme, dans le soufisme et dans le coranique. D'abord, il y a le Coran qui nous unit tous. Et tout le monde le prend comme référence, que ce soit un sunnite, un chiite, un soufite et un coranique, et ainsi de suite. Déjà, on a quelque chose qui nous unit. Et le Coran lui-même, il a mis beaucoup de choses, et comme les choses obligations ou bien les illicites, haram, il a bien précisé. Donc déjà, il y a un facteur commun entre les quatre fractions que tu as citées, que ce soit le chiisme, que ce soit le sunnisme, que ce soit le soufisme, et ainsi de suite. Mais cette question, il faut qu'on la prépare pour répondre plus détaillé sur cette question. Gma-tneɣ, c'est-à-dire, yewwi-d aseqsi s wazal-is i yeḥwaǧen aṭas usqerdec i wakken ad d-thedreḍ fell-as. C'est des conférences en quelque sorte. Nekkni, mais c'est pas des conférences, c'est un live i wakken ad nǧaweb ɣef iseqsiyen i yellan simple, i yettilin, i yeḥwaǧ amdan di tmetti-ines, di tudert-is. C'est ça. A ccix, zakat lfiṭr. Alors, nwali aseqsi-agi nniḍen. Nwali. A ccix, zakat lfiṭr ma smuda wala idrimen? Alors, aseqsi-inek, asmudda ulac deg-s ma tella zzyada deg idrimen neɣ obligé swaswa. Alors, gma-tneɣ aseqsi-ines, partagit ay atmaten, a tisetmatin, partagit le live. Oui, John, on va essayer de la question, de la préparer et pour répondre plus détaillé sur les Corans qui existent actuellement, qui a existé, hein, c'est des choses déjà qui sont déjà dans le passé. Le chiisme, il date de 1400 ans. Peut-être le soufisme bien après, mais il existait quand même. Et coranique, peut-être il n'existait pas avant, hein, je crois. On va essayer d'aborder ce sujet peut-être dans les jours à venir ou bien une autre fois, إن شاء الله. Donc, ad nerr ɣef gma-tneɣ, yenna-yak ma yella lfeṭra ad tt-tefkeḍ swaswa, neɣ ad ternuḍ cwiya. Lfeṭra ma yella tefkiḍ-tt plus, maɛlic. Ɣef ayɣer? Axaṭer-nni zik tella d lmakla. D lmakla, u lmakla-agi d-nniɣ, elle diffère le prix-ines. Elle diffère. Donc, ma yella terna cwiya neɣ acu, ulac walu deg-s deg idrimen. Déjà, atan ad twaliḍ, nniɣ-d di l'Europe, déjà, yiwen iḥeddi-tt-id à 7 euros, wayeḍ à 9 euros. Pourquoi? Parce que on peut pas ad d-nini exactement lmakla-agi acḥal teswa. Donc, ilaq ad nwali irkelli, kul yiwen acu yettwali. Nekni am nekni di Lezzayer, nettwali ṭṭɛam n Lezzayer, acu-t? D awren. Donc, awren, ad nwali acḥal le kilo i yeswa, ad nsuffeɣ azal n 2 kilos 700. À peu près, entre 2 kilos 700 à 3 kilos. Ad nsuffeɣ, tu multiplies par le prix d'un kilo. Voilà, à peu près. Donc, kul yiwen acḥal i yettwali, u acḥal isuffeɣ, u acu isuffeɣ di tmurt-is. Ɣef wannect-agi yettili cwiya lxilaf ɣef lfeṭra-agi si tmurt ar tayeḍ. Donc, tenniḍ-d keččini aseqsi-inek, ma yella terna cwiya lfeṭra, ula tsuffeɣ 17000, on l'arrondit à 20 000, maɛlic, ulac deg-s. Tagi axaṭer mačči d zakat lmal. Zakat lmal, elle est précise, c'est mathématique, tesɛiḍ 100 millions, ad tsuffɣeḍ 2 millions et demi. C'est 2,5%. Ɣef idrimen, neɣ ɣef sselɛa, neɣ ɣef lḥaǧa i tesɛiḍ. Ma yella tesɛiḍ 40, matalan, neɣ 40 ixerfiyen, ad tsuffɣeḍ tant. C'est précis. Mais lfeṭra u lfidya, c'est pas précis. C'est pas précis parce que d lmakla. U lmakla trennu, nenna-d, mi ara tṣubbu. Tili la différence du prix, ma yella ṭṭfeɣ, amek i d-nniɣ, ttmer, neɣ ṭṭfeɣ irden, neɣ ṭṭfeɣ rruz. Kul yiwen s le prix-ines. C'est pour cela, nekni nenna-d chaque pays, kul tamurt, ad twali lmakla-ines i tsett d'habitude, s wacu xeddmen kullec. Nekni d awren. Voilà, peut-être que truḥeḍ ar tmura zik n Yiɛraben d ttmer. Ɣef wannect-agi ad isuffeɣ ttmer. Ma yella mačči d ttmer, ad iwali acḥal 1 kilo, ad isuffeɣ azal n 3 kilos neɣ 2 kilos 700, le prix de 2 kilos 700, ad isuffeɣ. Ɣef wannect-agi ur ilaq ara ad nawi ccedda deg wannect-agi, neɣ i temsalin-agi, am igad-agi ttceddiden i d-nniɣ, akini ilaq ad tsuffɣeḍ obligé d lmakla. Ṣaḥa, ma yella obligé d lmakla, acu n lmakla nsuffeɣ? Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yefka-d des exemples. Atah lḥadit-agi wwiɣ-t-id, neɣra-t-id, ḥadit ṣaḥiḥ l-Imam al-Buxari, wa ṣaḥiḥ l-Imam Muslim, yenna-yak: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر صاعا من تمر أو صاعا من شعير. Atah yewwi-d sin, yefka-d, yenna-yak azal, yeɛni 2 kilos et demi de dattes, ttmer, neɣ 2 kilos et demi de blé. Mais le prix-nsen atan am igenni d lqaɛa. Ma yella wagi ṭebbiq swaswa, ma la lḥadit. Ihi ad s-nini, ruḥ ad tsuffɣeḍ, yaxi di tmurt yella ttmer. U en plus ad truḥeḍ ar ttmer-nni, yeɛni yeɣlayen, i ixeddmen 100000 d asawen, ruḥ ad tsuffɣeḍ 3 kilos pour chaque, yeɛni amek i d-qqaren, ferd n lɛaila. Wala acḥal i k-d-iɣli? Ma yella nara 1000 dinar, tesɛiḍ xemsa n yiɛeggalen, u 500000, u tu multiplies par 3, 3 fois 5, 1 million d nnefs. Had yeɣli. Ma yella tsuffɣeḍ ttmer, amek i d-yella lḥadit. Donc, ddin yusr. Allah عز وجل yesser ddin. Donc, nekni, tamurt-nneɣ tewwi smid, akked le prix n smid. Donc, win iwaɛan, nenna-d actuellement d idrimen i iwalmen ad ten-nsuffeɣ. Mačči d lmakla. D idrimen. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d: أغنوهم. أغنوهم هذا اليوم. Ihedder ɣef imeɣban. Yenna-yak ɣef imeɣban, yenna-yak: أغنوهم هذا اليوم. أي هذا اليوم, ass-agi, ass n lɛid, fkem-asen tin n Ṛebbi. Fkem-asen tin n Ṛebbi i imeɣban. Ay, suffɣem ayen, acu ara nsuffeɣ? Nsuffeɣ, yeɛni, i ṛṛuz, ssmid, i umeɣbun. Acu yexdem s-is? Amek wagi? لم نغنه في الحقيقة. Newwi-as-d lmacakil. Newwi-as-d leɛtab. Amek ay yexdem s lmakla-agi irkelli, ad tt-izzenz neɣ kada, ainsi de suite. Xaṭer on va imaginer que tout le monde il fait ça. Parce que nutni wigad-agi yettceddiden qqaren-ak tout le monde. Tout le monde, 100%. Acu win ay yessuffɣen idrimen? Nekk ad d-nini ad nsuffeɣ au contraire idrimen. Ur nsuffeɣ ara lmakla. Ad nsuffeɣ idrimen. Mais ma yella tpozayeḍ la question, est-ce qu'il yaǧuz ad suffɣeɣ lmakla? Nenna-d yaǧuz. Wagi d ayen ibanen, d ayen yellan. Suffeɣ ɣef yiman-ik, suffeɣ ssmid, suffeɣ ṛṛuz, suffeɣ ttmer. Lameɛna, acu lafḍal actuellement, di zzman-agi, i lweqt-agi-nneɣ, d idrimen ay yessuffeɣ amdan, ad yessuffeɣ, يخرج مالا. D wagi, لكي نغنيهم عن الطعام. Ṛṛusul yenna-yas: أغنوهم اليوم عن الطعام. Bac ur ttruḥun ara, suturen ara, tefkem-asen acu ay afen. Bien sûr, peut-être, nekkini mi ttwaliɣ akkagi, yeɛni lḥadit-agi, ay atmaten, ay tismatin, partagez cwiya live, partagez, partagez, ɛawnem-aneɣ cwiya di lpartaj. Merra, merra qqareɣ-as, illa ad nerǧu alamma, yeɛni, qrib d lɛid, bac kan ad nwali acu ččen imeɣban. Non. Nenna-d ay atmaten, c'est pas ça ddin-nneɣ. Ddin-nneɣ, خير الأعمال أدومها وإن قلت. Ṛṛusul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqar-d belli kul lḥaǧa yelhan ad txedmeḍ, ad tɛawneḍ imeɣban. I ddunit-ik merra. Tagi tesɛa deux volets. Un volet wakken nekkini déjà ad ssizdigeɣ Remḍan-inu. Donc ilaq ad suffɣeɣ. Ama d-tiniḍ lḥaǧa, ilaq ad suffɣeɣ. Donc c'est pas une question ad nerǧu ama d ass-nni bac ad d-nemmekti ameɣbun. Non. Parce que ma yiwen ad ifhem akkagi. Non. Nenna-d belli Ṛebbi yenna-d nekkini ad ssizdigeɣ iman-iw. Ilaq ad suffɣeɣ tagi ass-agi. Axaṭer tcudd ar Remḍan. Ama imeɣban, igujilen, tuǧǧal, widak yufan ara acu ad ččen, widak-nni d lmes'uliya, c'est une responsabilité n lmujtamaɛ s lekmal-is. السلطة على رأسها. السلطة والمجتمع. D nutni i d lwajeb i wakken ur yettili ara ameɣbun, ulac acu yečč pendant l'année. Nenna-d, Ṛṛusul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nenna-d iḍelli acu d-yenna. Nenna-d belli seqsan-t: ما هو أفضل الأعمال وأحب الأعمال إلى الله؟ Acu kulli kra n ixeddimen i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu, mieux que les autres actions. Acu d-yenna Ṛṛusul? أحب الأعمال, t-id-ɛawdeɣ parce que lḥaǧa yelhan, ini: سرور تدخله إلى قلب مسلم. Ad tkecmeḍ lferḥ ar ul ineslem. S wacu ad tkecmeḍ lferḥ? S wawal aẓidan, s tin n Ṛebbi, s lmusaɛada, ad s-tekkseḍ ugur, ad s-tesleḍ acu i k-d-yenna, ad tawiḍ anda i k-yenna ur yessin ara, ur yessin ad yekteb, ad s-tketbeḍ, ad s-d-teɣreḍ ayen yellan, yesɛa lmuckil akked kra, ad truḥ ad sen-tefruḍ, تدخل سرور على قلب مسلم. أفضل الأعمال. أن تقضي دينه, ad s-tekkseḍ ṭṭlaba i yesɛa, ad s-tesneqseḍ a sidi. أن تشبع جائع. Win yeɛni lluẓen, ad s-tawiḍ lmakla. Atan akk ayen yelhan i iḥemmel Ṛebbi subḥanahu. أن تطعم جائع. أو أن تكسوه, ad s-tefkeḍ llebsa. Wagi i iḥemmel Ṛebbi, الأعمال، أحب الأعمال إلى الله. أن تمشي في حاجته. Ad telḥuḍ, ad teǧǧeḍ ccɣel-ik, ad telḥuḍ ar un service, netta yeɣra ara balak neɣ acu, ama, par exemple, une préfecture, neɣ lwilaya, neɣ la mairie, ad telḥuḍ ukud s cwiya, i wakken ad s-teqḍuḍ lḥaǧa-ines. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit-agi i d-wwiɣ, wwiɣ-t-id déjà, anda yenna-d belli لأن أمشي في حاجة أخ لي خير لي أن أعتكف شهرا في هذا المسجد. Wali ma yetmatan, wala ma yetmatan. Yerra lɛibada zzayda, zzyada n lɛibada, muqel nnawafil, liɛtikaf, yenna-k ay axir ad lḥuɣ, ad lḥuɣ akked yiwen i d-yusan, iḥwaǧ-iyi, ad lḥuɣ yid-s, i wakken ad iqḍu taɣawsa, ur yessin ara nekkini, ɛawneɣ-t, ruḥeɣ ar ɣur-s. Ay axir lxedma-agi, wala ad qqimeɣ di lǧameɛ-agi, وهو المسجد النبوي، يقصد به المسجد النبوي، lmesjid-agi yellan di Lmadina Lmunawwara, ad qqimeɣ aggur, ad ttẓallaɣ daxel kan, ad qqareɣ Lqur'an Lkarim. Ay axir ad ruḥeɣ ad xedmeɣ taɣawsa-agi, ad s-d-qḍuɣ ayen i yebɣa, ayen yetmenna, ayen yessaram, ad lḥuɣ yid-s, ad t-ɛawneɣ, wala ad qqimeɣ di lǧameɛ ccher s lekmal-is, ad tt-rreɣ i tẓallit kan, i awal n Ṛebbi sebḥanu. Mačči lmeɛna-is teqlil, lmeɛna-is ur yesɛi ara lqima, akken yesɛa, mi Ṛebbi sebḥanu iwala madam d zzyada n lɛibada ad txedmeḍ, ibba ay axir ad txedmeḍ lḥaǧa ad yuɣalen l'intérêt-ines ɣef inselmen. Ay axir ad tɛawneḍ donc medden. Akkagi Ṛebbi sebḥanu i iwala tamsalt n ddin-agi-nneɣ. F annect-agi ddin-nneɣ ay atmaten, ddin, ẓriɣ kullec atan daxel-is. Ddin, kullec atan din. Amek i d-yenna Ccix Muḥend Ulḥusin. D ta yeɛni i d-ifkan aṭas, aṭas, amek akka tura lemɛun, amzun d layat d laḥadit. Akkagi ay atmaten, nebɣa ad neqqim yid-wen kter, lameɛna kul yiwen yesɛa ccɣel. Nekkni newwi-d di Remḍan-agi, amek i qqaren akkagi tura, kra, yeɛni n ddurus, kra i wakken Ṛebbi sebḥanu ad ɣ-iqbel Remḍan-agi, ad iqbel ṭṭaɛat, i wakken ur nettruḥu ara kada kada, i wakken allaɣ-nneɣ ad yecɣel di lɛibadat, deg wayen yelhan, i wakken ad namen ssaɛa, amek i d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ṣṣaḥaba qqaren-ak: "تعالوا نؤمن الساعة." Ɣef annect-agi, yeɛni, بارك الله فيك Liberté, wigad-agi i ɣ-d-ittcekkaren nekkni, ncallah, fi mizan ḥasanat, ddeɛwat-nwen kan, nekkni netteḥwiǧi daymen ad ɣ-tedɛum, axaṭer nekkni d ḍuɛafa, nekkni nxeddem ddnub, nxeddem laxṭa, nxeddem sayyi'at, ulac win i lkamal, الكمال لله، الكمال لله، والعصمة لرسله. Ɣef annect-agi nekkni aql-aneɣ di ccher Ramaḍan, ad nketteṛ ddeɛwat n lxir, ad nebdu s dduɛat i yedɛu Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nekkini wigad i ḥemmleɣ. Ur wen-skiddibeɣ ara, atmaten, win yebɣan ad d-yini d taɛrabt, mačči d taɛrabt, s teqbaylit ad nedɛu. Ulac uɣilif. Akka i llan lejdud-nneɣ, akka i llan. Akka i llan lejdud-nneɣ. Tura kan ffɣen-d kra belli tagi d taɛrabt, tagi d taqbaylit, awd akken i llant, akken i llant. Dduɛa ad yili s teqbaylit, ad yili s taɛrabt, akken i qqimen arma nemmut. C'est ça, akka i d-ufiɣ nekkini baba, akka i d-ufiɣ lejdud-inu deɛɛun. Taqbaylit, taɛrabt, i sin, jemɛen-ten, jamais s-yini yiwen, oh, tagi yelha ara, wayen ilaq ad yili 100% kada, ulac 100% dinna. Wagi ixi d ddin, ixi d Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen. Yak tutlayin-agi n Ṛebbi sebḥanu, neɣ ala? Ṛebbi sebḥanu, netta i t-id-ifkan. Yak aɣ-yawi irkelli Ṛebbi sebḥanu. Yella win yeqqimen, neɣ aɛrab ad yemmet, aqbayli ad yeqqim, neɣ l'inverse, jamais. Ulac, لا فرق بين عربي وأعجمي إلا بالتقوى. إلا بالتقوى. Ɣef annect-agi nekkini dduɛat-agi nekkini ḥemmleɣ-ten, en tout cas. Nekkini ḥemmleɣ-ten dduɛat-agi d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ad ten-qqareɣ u fehmeɣ-ten s teqbaylit, ad ten-id-cerḥeɣ. Y a pas de problème. S taɛrabt, ad ten-id-iniɣ. S teqbaylit, kif kif, ad ten-id-iniɣ. Y a pas de problème. Alors, nebdu kra n ladɛiya, amezwaru i ḥemmleɣ aṭas d win anda iweṣṣif Ṛebbi sebḥanu ṣṣifat-ines. Ṣṣifat-ines, هو الأول، هو الآخر، هو الظاهر، هو الباطن. Mbeɛd ad yedɛu s ṣṣifat-ines, u Ṛebbi sebḥanu iḥemmel lɛebd ma yedɛu Ṛebbi s ṣṣifat-ines. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. اللهم إني أسألك بكل اسم هو لك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنك أنت الظاهر، إنك أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء، اقض عنا الدين واغننا من الفقر يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب نسألك العفو والعافية في ديننا وآخرتنا. اللهم عافنا في بدننا وأبصارنا. اللهم يا ربنا إنا نسألك التوبة والمغفرة والرحمات في هذه الأيام الأخيرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقض الدين يا أرحم الراحمين، واشف المرضى، وارحم موتى المسلمين جميعا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك في مقامنا هذا، لا تبقي ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا أديته، ولا غريبا إلا أرجعته إلى أهله يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كفر عنا السيئات. اللهم هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعل لساننا ذاكرا وبدننا على البلاء صابرا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Ncallah win yellan yehlek, ad t-icfu Rebbi, ncallah. Ad icfu Rebbi irkelli widak yellan helken, ad ten-id-ikkes Rebbi, ncallah, aṭṭan-nsen, u ad sen-d-yerr, ncallah, tazmert d tzemmurt, ncallah. Widak yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi. Widak yeṭṭalaben, yessuturen Rebbi taɣawsa, ad sen-tt-id-iqḍu Rebbi. Ncallah, ayen ssaramen yeqḍa, ncallah, ayen ugaden yexḍa, ncallah. Ad ɣ-ijɛel Rebbi d iqermuden wa yeddari wa, ad ɣ-iṣṣer Rebbi di ddunit, di laxert, deg uẓekka, ncallah. Ad ɣ-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-ines iwesɛen. Rebbi, ncallah, ad iḥrez Rebbi dderya-nwen, ad iseɣzef Rebbi leɛmer, lɛumur n lwaldin-nwen, ncallah. U ad ten-iǧɛel Rebbi, ncallah, n at lǧennet, ncallah, u ad ten-yerḥem Rebbi s ṛṛeḥma-ines. Widak, yeɛni, yettsuturen Rebbi sebḥanu, i wakken ad s-d-ixeffef, amek akkagi tura, ma yella yehlek, ncallah Rebbi sebḥanu ad s-d-ixeffef, ncallah. Ncallah widak kadalika i d-issuturen, i wakken Rebbi ad s-d-ifteḥ tiwwura n lxedma, ad sen-d-ifteḥ Rebbi, ncallah, tiwwura n lxedma. Widak iṭalaben lekwaɣeḍ, ruḥen ar tmura-agi n l'Europe, ncallah ad sen-d-yesser Rebbi tiwwura, ad sen-d-ifk Rebbi lekwaɣeḍ, ad d-uɣalen ad walin tiwaculin-nsen, lwaldin-nsen, dderya-nsen, ncallah. Widak yesɛan cci, ad sen-ibarek Rebbi di cci. Win ur yesɛan ara, ad t-id-yerzeq Rebbi, ncallah, ya Rebbi lɛalamin. Ncallah, ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad ɣ-iǧɛel Rebbi d inigan n lxir. Ncallah, ala ayen ilhan ad nḥedder, ayen n dir, ncallah, ad ɣ-yessebɛed Rebbi fell-as, ama d lɛibad, ama d ccayaṭin, ama. Ncallah, ur nettili ara s widak yerfa Rebbi fell-asen. Ncallah, ad nili s wigad yerḍa Rebbi fell-asen, الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصالحين والصديقين وحسن أولئك رفيقا. Ncallah, ad d-ifk Rebbi lehna deg yexxamen, ad d-ifk Rebbi, ncallah, tagmat gar watmaten, gar tisetmatin, ncallah. Ncallah, ad ikkes Rebbi, ncallah, ccedda, ad ikkes Rebbi, ncallah, nnḥas, ad ikkes Rebbi, ncallah, lbeɣḍ, ad ikkes Rebbi leḥsed, ncallah, deg wulawen. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, tafat, ad d-ifk lxir deg wulawen, ncallah. Ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad iqbel Rebbi, ncallah, ṣṣiyam u lqiyam u ṣaleḥ leɛmal u jamiɛ ṭṭaɛat u ṣṣadaqat, ncallah. Ad iqbel Rebbi, ncallah, akk ayen i txeddmem, ayen i nxeddem, ncallah. Ad t-iǧɛel Rebbi, ncallah, di lmizan n lḥasanat li yawm lqiyama. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Ǧǧiɣ-awen sser d liser, lehna d lbaraka d ṛṛeḥma n Rebbi. Ad iqbel Rebbi, ncallah, ṣṣiyam-nwen, ṣaḥa lfaṭur-nwen, tanemmirt-nwen. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuhu. Ar azekka, ncallah, ma yebɣa uḥnin.